kuv niam dhau lawm. Es koj niam mus lawm tav ntuj li no es koj niam tsis hu ib rab xov tooj los nrog kuv tham. Ua li cas Paj Txoov Xyooj los qhuav mus xwb? Lawv tam sim Paj Txoov Xyooj sim mus nrhiav tau tus kwv uas txawj txawj hu xov tooj hauv dab teb los nrog neej tham no los nrog niam Paj Txoov Xyooj tham, koj tsis hu los li os koj txiv os thauj. Tam sim no koj thiab kuv yuav tsis tau sib cuag lawm yawg thauj. Kom puas paub tias kuv nco nco koj. Ces koj tsis hu na koj ua cas os? Me tub, pog tseem yuav pab hu xov tooj puab hauv dab teb mus nrog koj yawg tham, koj puas nco? Nco ces tuaj nrog koj pog tham. Pog, kuv tsis nco li os. Ntawd qhia koj tias dab teb hu lawv xov tooj nrog neeg tham na. Koj tsis pom Paj Txoov Xyooj lawv twb hu los sib tham los. Ntuj pog, koj ntseeg dab tsi na? Tej ntawd yog quav dev xwb os. Sim neej no tsis tau pom lawv twb hu lawv xov tooj nrog yus tham hauv dab teb na. Me tub, hu tau kawg, koj tsis pom Paj Txoov Xyooj twb hu los nrog Paj Txoov Xyooj poj niam tham. Pog, tuag ces lwj ua av xwb os. Yog tias tseem hu tau thiab na, kuv tus no rho taub hau mus kev kiag na. Muaj li ntawd thiab los me tub, yog li ntawd ces nqa lub nyuag xov tooj dab no mus. Ua li, pog, txhob nco yawg thiab, yawg tuag ces yawg tsis los lawm.